มาจ้ามาเก็บหมักเล็บเปรี้ยวป่ากันจ้า Pack the blackberries, wild blackberries. เยอะมากเยอะมากจ้ะสีแดงก็มีสีดำก็มีนะจ๊ะหลายคักพี่น้องเอ้ยโลด let's go on the other side กระดาษเยอะมากค่ะเก็บกันเลยดูเหมือนแก่แต่ไม่แก่นะคะ it look kinda overripe but it's not, it's just right. Just right for me to for my ingredients today.เยอะมากจ้าดอกหลายดูช่อนี้สิช่อนี้เก็บกันเลยจ้า วันนี้เราไม่เยอะนะคะเอาแค่พอไปทำเค้กค่ะเอาที่ลูกช้ำตอนนี้พอค่ะพอแล้วจะไปทำเค้กค่ะตามพี่กันไปดูเลยสวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันไหมคะวันนี้ Hi everybody hope everybody are well today today I'm going to show you how to make wild blueberry cake so come and see what we need for this cake okay ไปดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างที่จะทำwild blueberry cake นะคะไปกันเลยค่ะ Right, I got an egg which is I separate them. Eight yolks and the white egg from this egg. Okay, and I got baking powder, sugar, cooking oil, coconut milk, fresh milk, vanilla extract, salt, and
of course baking flour and raspberry berries. Okay, come with me and I will take you to the house cooked it. Let's go. First, what we do, we add sugar into eggs. Okay. Mix well. Then we add coconut milk. Moving on and mix well. So after this is mixed well together, okay, we're going to sift the baking flour. Put them in, sift it. Make it more fluffy, okay guys? เดี๋ยวไปเลยค่ะมันจะได้นุ่มๆเนาะ Then 2 teaspoons baking powder. Half teaspoon of salt. Mix well. คนให้เข้ากันเลยนะคะคนให้เข้ากันเลยค่ะก็จะได้ประมาณนี้ just about like this consistency okay So this is all mixed well now เรียบร้อยแล้วนะคะเข้ากันเรียบร้อยแล้วจะไว้ข้างๆก่อนนะคะ I'm going to put on the side now we're going to do meringue ไปทำ meringue กันเลยค่ะก็ egg white custard sugar cream of tartar
นะคะตั้งยอดขนาดนี้เนาะ It's about this it's about correct about right consistency okay disconnect now we're going to add meringue into this cake mix like so เอาใส่เข้าไปนี้เลยนะคะ mix it well อย่าทำแรงนะคะ เดี๋ยวความฟองในนี้มันจะยุบไป just gently mix through okay guys then I will add the rest of them in. I will add a little bit vanilla essence, just a little bit. Okay, about a cup, lid of that. Mix well. While doing this, I'm going to put the oven on. Gas mark 150. Okay. Not gas. I use electric oven. It's electric fan. It's marked 150 Celsius. ระหว่างคนนี้นะคะจะเปิดเตาอบไว้เลยนะคะ150องศานะคะใกล้ได้แล้วนะนี่ค่ะเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาจัดใส่พวกนี้เลยนะคะนี่เลยนี่ทำเป็นแบบคล้ายๆคัพเค้กนะคะไม่ใช่สิแบบมัฟฟินเนาะไปเลยนะคะก็จะทำไปให้น้องค่ะ I go to give some to my friend and my colleague at workนี่ค่ะหลังจากใส่ถาดแล้วนะคะ now I just put it all in the baking tray. I'm going to have one time. Or maybe twice this one like that, and use a toothpick. Go like this, just to release the air bubbles. But this one is okay because it's small. อันนี้ไม่ต้องนะคะไม่ต้องใช้ตัวนี้เพราะว่ามันอันเล็ก I'm going to put wild blueberry in wild blackberries นะคะแบบนี้เลยสัก2-3 ลูกจะใส่ทั้งหมดนี้เลยนะคะแล้วก็จะใส่ตัวนี้แบบนี้เลยนะคะไปอร่อยค่ะหวานออกเปรี้ยวประมาณใส่ในเตาอบประมาณ 30-45 นาทีนะคะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ It's out now it's ready so
all cool down. So I'm going to garnish it with icing sugar. Let's see how soft and spongy it is มาดูกันเลยค่ะว่าความนุ่มแล้วก็ความหอมมันจะมากขนาดไหนแต่หอมจริงค่ะหอมมากเลยค่ะ Here it is really spongy. What's the inside? Whoa. See that? The juice come out from the berries. Got to taste it. Wow. Very nice. Okay. Please, if you like how I do it, like and share and subscribe for me, and press the bell and you'll see my next clip. ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่กัลยาด้วยนะคะ subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วไงเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะง่ายๆเลยอร่อยด้วยสวัสดีค่ะ